Chinram Au Aw rak thlir rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini September ni 20, 2025, zinglam ih thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu Kanpetlet peng palik in palik lut dingin min cazin pe zo si in a lut hrih lotu CDM pawl cu hremnak pek an si ding tiin thu an suah. CDF Hualngo cun CNO, CNDF dinpitu an kaihmi pawl cu CNDF ṭhat lonak rel awla kan lo thlah ding an ti. Khin U peng do awknak ah Kawl ralhrang lam ihsin minung tampi an thi ih dung an sip sal. Meithal zun hnih le cerek pawl an lo ngah. Banmau khuapi lak do awknak sosang peh ralkilnak kempi pakhat an la bet. Malaysia ah Myanmar rammi 52 an kai timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Kanpetlet peng palik in palik lut dingin min cazin pe zo si in a lut hrih lotu CDM pawl cu hremnak pek an si ding tiin thu an suah. Chin ramkulh thlanglam Kanpetlet peng ah palik lut dingin min cazin hmuah pe zo si in a lut hrih lotu CDM pawl cu hremnak pek an si ding tiah Kanpetlet People Police Force, KPPF in thu an suah. Ralhrang in ralthuam rinsan in rampi thuneihnak an lon ruangah dothlengnak sual in mipi thawn ṭangtlang in palik rak din a si. Palik rak din lai ah sungtel si dingin min pe cia zo an um nain tutiang palik lut hrih lo an um lai. Kanpetlet peng palik ah min cazin pe zo si in a lut hrih lotu CDM palik pawl le palik thar ding pawl cu caan ṭha pe in ralrin peknak thusuah suah dingah le an lut duh cuang lo asile hremnak pe dingin thutluknak tuah a si. Min cazin pe zotu palik thar ding pawl dinhmun in October thlacem hlanah Kanpetlet peng palik zungah theihternak nei dingin le ni bikhiah tuahmi sungih theihternak nei lotu CDM palik pawl le palik thar ding pawl cu na takin hremnak pek an si ding. Tui thusuahmi cu CDM palik pawl siseh, dothlengnak caan sung palik ṭuantu ding palik thar pawl in September ni 11 ni ah general meeting an nei ih thutluknak an tuahmi a si. Hi thutluknak cu meeting kaitu zate ih vote thlak lungkimnak vekin fehpimi a si, tiah an thusuahmi sungah an tarlang. CDF Hualngo cun CNO, CNDF dinpitu an kaihmi pawl cu CNDF ṭhat lonak rel awla kan lo thlah ding an ti. Chin ramkulh Falam peng Hualngo tlangtluan hrambun ih cangvaihnak neitu CDF Hualngo pawl cun CNO, CNDF dinpitu pawl cu cawl loin an hawl ih an kaih ngahmi pawl cu CNDF ṭhat lonak nan rel hnu lawngah kan lo thlah ding an ti thu anmah CDF Hualngo thawn naivaimi thuthang hram hnen in thei a si. Thuthang hram ih a rel dan ahcun CNO, CNDF dinpitu an kaih ngahmi pawl cu video la in CNDF ṭhat lonak nan phuang, nan rel asile kan lo thlah ding an ti. A ṭhen cun an rel nain a ṭhen cun kan dinpimi a si ih thudik lo kan rel thei lo an ti. Ṭhenkhat pawl cu thusuhnak ah an duh vekin an rel lo asile Puite rori in meithal thawn an ka sung tiang a hrolh. Cutin nasa tukin an hrem, tiah a sim. Tu khalah CDF Hualngo pawl hin CNO, CNDF dinpitu pawl cu cawl loin an hawl rero lai ih an pu le simi CNA pawl khal in Falam peng khuate sung pawl tiang hraw in CNDF ih ralthuam thuhmi pawl cawl loin an hawl, tiah thei a si. Khin U peng do awknak ah Kawl ralhrang lam ihsin minung tampi an thi ih dung an sip sal. Meithal zun hnih le cerek pawl an lo ngah. Sakai ramṭhen Khin U peng sung hmunram nor ih lut Kawl ralhrang pawl cu tualsung hriamkai ṭangrual pawl in lamzin ah an rak kap ih thi le hliamtuar tampi thawn dung an sip thluh, tiah Khin U peng Pa Ka Pha ṭuanvo neitu in a sim. September ni 18 ah khan Suibu hrambun number 8 training tlawng le Suibu Bukkung lamzin ihsin Kawl ralhrang le Biusawṭhi cawrawi mipum 80 rual lai in Khin U peng Maci ṭung Biusawṭhi khua lamah hmunram an rak nor ih tualsung hriamkai pawl thawn nasa tein an kap aw. Hi do awknak ah Kawl ralhrang lam ihsin minung tampi an thi ih hriamhma ngah khal an tam tuk ruangah a zanzan in Bukkung le number 8 training tlawng ah dung an sip thluh. Do awknak an ṭheh in tualsung hriamkai pawl in hmunram thianfainak an nei ih MA4 meithal zun khat, MA5 meithal zun khat, RPG bom, Inaka bom, 40 MM bom, cerek bom le ralkap thilri pawl ṭhahnem zet an lo ngah. Kawl ralhrang lam ihsin mithi le hriamtuar an tam. Kawl ralhrang pawl cu nehsawh zet ih kan rak do thei ruangah a zanzan in Bukkung Biusawṭhi khua le number 8 training tlawng ah dung an sip thluh. Ralhrang mithi umzat cu felfai in kan thei hrih lo, tiah ṭuanvo neitu cun a sim. Hi raldohnak cu Suibu pengkulh Battalion 3, Khin U peng Pa Ka Pha, Ṭaine Pa Ka Pha le Pa La Pha pawl in ṭangrual in an rak do khawmmi a si ih, mithi le hriamhma ngah um lo tein dung an sip thei thluh sal. Khin U peng thawn ramri a dai awmi Kanbalu peng khalah September ni 17 ah khan tualsung hriamkai ṭangrual pawl in Zikung khuapi palik kem an luhcilh ih an laksak ngah thei. Kawl ralhrang lam ihsin palik paruk an thi ih palik nunglai pali, an sungkua pawl le meithal zun 12 an long ngah tiin mipi an theihter zo. Banmau khuapi lak do awknak sosang peh ralkilnak kempi pakhat an la bet. Sakai ramṭhen Banmau khuapi lak operation a ni nganak ah mipi ralkap pawl in khuapi kiang ih um ralkilnak kempi pakhat an lak bet thu mipi an theihter. Kem hlumtu Kawl ralhrang le Sianni ralkap SNA cawhrawi pawl cu September ni 18 ah mipi ralkap pawl in an run do ruangah khuapi sungah dung an sip thluh. Dothlengnak hriamkai pawl in lakmi ralkilnak kem cu rallam dinhmun le a hmun ih um paralṭha pawl hrang vanzam ṭihnung a si ruangah khuitawk hmun ah um ti cu mipi theihter a si lo. Dothlengnak hriamkai pawl cun Banmau khuapi lak an tum rero lai ih September ni 19 ih an lak salmi ralkilnak kempi telin dothlengnak hriamkai pawl cun ralkilnak kem pasarih hnak ih mal lo an laksak ngah zo an ti. Khuamipi pawl ih dinhmun cu ralhrang pawl in khuapi suahsat an siang lo, khuapi sungah kharkhum ṭheh an si. Khuapi sung ih lamzin hmuahhmuah khal an khar thluh. Khuapi sung ih luh le suahnak lamzin hmuahhmuah khal ralhrang in an kham ṭheh. Suahsan sian an si lo. Khuapi sung ih hrantang mipi pawl cu ralthuampi in a tlak ngai ih mithi le hriamtuar an um. Kawl ralhrang le SNA pawl in milai ralthaw ah an hmang ih an cangvaih dan cu a rapthlak tuk lawlaw, tiah PDF palai cun a sim. Banmau peng ah minung 100,000 hrawng an um ih khuapi sungah minung 6,000 hnak ih tam an um. SNA in Banmau peng ih nitlaknak lam hmunram cu an kilkhawi tam deuh. Mi hrekkhat cu a hlankhan in an tlansuak thei. Asinain khuapi sungah mi thawng tampi cu an tang lai. A thupimi cu nitlaknak lam hmunram hmuahhmuah hi SNA uknak hnuai ah an um thluh. Curuangah khuapi kan lak hnu khalah SNA umnak nitlaknak lam hmunram cu kan do hrih a ṭul, tiah PDF sungtel pakhat cun a sim. Sikhalsehla khuapi hmun dang pawl, Indaw, Pinlebu le Mawlai khuapi pawl cu dothlengnak hriamkai pawl ih ukmi an si. Indaw ihsin peng 30 hrawng cu lamzin in a hla. Mawlai ihsin peng 50 hrawng a hla ih Pinlebu ihsin peng 61 hrawng a hla. A zawn ih ta asile hi hnakin a nai sawn. Banmau khuapi lak operation thawn pehpar in NUG acozah humhimnak zung le a hmatṭit set dih ta cun thu an than hrih lo. Banmau khuapi lak do awknak cu Kachin Independent Army, KIA, PDF le tualsung hriamkai ṭangrual pawl in an fehpimi a si. Rallam dinhmun ruangah dothlengnak hriamkai pawl cun Indaw Banmau lamzinpi telin Banmau lam fehnak lamzin hmuahhmuah cu September ni 15 ihsin ni bikhiah um loin khar ṭheh an si, tiah mipi an theihter. Malaysia Myanmar rammi 52 an kai. Malaysia ram Johor ramkulh Johor khuapi ah ni hnih sungah dan lo ih um Myanmar rammi nunau telin 52 an kai, tiah Malaysia ih thleng Myanmar mi pawl in an sim. Myanmar pawl telin ramdang mi pawl hna an ṭuannak Johor khuapi ah September ni 17 ah khan operasi an lut ih Myanmar rammi mipa 38 le nunau pariat pawl an kai. Kaitawngtu pawl hi Malaysia ram ah dan loin an lut ih hnaṭuantu Myanmar rammi pawl an si. Tufang cu Malaysia ah kaihkhih a tam tuk ih kan ralrin tuk a ṭul. Operasi an luh cun document felfai hmuh thei lotu pawl cu an kai hluahhlo thlang. Tuihnu lam cu tlen awk khal a har tuk. Malaysia thuneitu pawl hin ramdang mi umnak le hektu an um tikah operasi an lut duh tlangpi. Malaysia ih thleng Myanmar rammi pawl hin zu kan rit asile buainak tuah kan hmang tuk. Rammi pawl ih mittlung lo zawngin tlanlen kan hmang tuk. Curuangah rammi pawl in an hek ih operasi lut khal an si. Ṭhenkhat pawl cu UN card le passport an neih ruangah puarthau tukin an nung. Cu pawl ruangah zianghman nei lo pawl in an tuar phah. Ngaingaite ti ahcun kan ram buai ruangah kan zaten Malaysia thleng kan si. Tui dinhmun ah tlung thei dinhmun khal kan si lo. Kan ram a ṭhat hlan sung cu veng hnen ram ah kan beu ringring a ṭul lai ih Curuangah kan beunak ram ih rammi pawl thawn rem aw thei ding bikin kan tlanlen thiam a ṭul. Kaihkhih kan ton reronak san khal kanmai ruangah a si. Mi ram ah kan um ih rammi pawl ih mit tlung lo zawngin kan tlangleng ciamco bet. Kannih khal sehla kan ram ah hivek kan duh ve lo ding. Kaih kan tong pang a si ahcun kanmah lawng in kan tuar lo ding. Inn lam ih kan tantami kan sungkua pawl khal in nasa tukin an tuar ve ding, tiah Malaysia ih thleng Myanmar mi pakhat cun a sim. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi. Zanlam ah thuthang dang thawn kan tong aw leh sal ding.